Tatabstionsi, Nochire, Voigo, Nabukugura Chikatin Roads, Hood Screws, Chikulu Chonsi, Door Locks, Pipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisii Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebre, EYEMO Kianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Benki ya umwanchi umurigere rwegetaseni kia Ndizi TV na bwo obwansu bwo mu Gusii na litkoria uri abere litoyero kima na ne kwa bergo kwego kia ase okubwate mirobiri yonsi yitkoria rero kirorire litkoria jumanne tariki 30 cy'umutienyi umutangani umwaka no ibeci bibere na meronko ebere nene namanga gendrete okorekana imensi ya Kenya anene chinga kitoro chebuna abarayikorwa sensemire kwa mirire serikali azimio la umoja wa Kenya abakora wana Raila Amolo Odinga babere bawe sokia na kubwatoka enkwana yabo akubwatkana nemero beriyo babwatebuna obumobwa azimio la umoja wa Kenya nabego gukwanera obwamate egati yabo gati yamangana koranda unanigo obwamate obwo gose ebyama gati ebyama asabo mu azimio la umoja wa Kenya abikagere guchaka watananeka nechinga kichingiye kero yaragrense yamoya bona mogorobe kerongo kwargania SMS AMAYIA erionko banyebuna naraya yakubwatira nabariki baito twabere togo sangirira kurwa chinsinyo awane na sorongorwa usi aseritko리 imana gukwarganira senchera ere yowekiranu nyorabuna sensemo ya Facebook nabakugendera gotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyara wetera Ndizi TV News baigo nabakuyaso mwetera se website ito www.ndizitv.net ere togendera gusanga asoboime. Retariane EVERLYNE OSERO ulia tokubwatira na senseme imanyererio ni gakoro kwa Joshua AUTA nabaigo Petra nira Mokeira nero kwenekya chibicaniro gicha wikire asenchira bene gukwarganyo beko gusanga na nchegwika omwerio AMAYIA yense ya masenchira yobekirano ni go toko ya chakabene kurwase county ya Kisii awase umusbatyo yo mobwe miaka emeronko ebera serieta vera yora kurwase kenyoro kia motanainye ebunke ya bunchari nigo akomochiwa ase oko kagerwa kumubekere sumo omwana yo mumura bwe myaka 3 asereta Jade Nayora nege koregetigete abamenyi benseme yo ase namuichana nabayigo asamayanda asibabere bago kegikeria achinga kyo mubere bumano yo irwa senkendu yenyegetari ya nyankina ekerobono obutuki bwaime bwachaki wo muri Ketonde Mo Stephen nabagawika asenge yo no gutwarganira robot yorwa senchira yo bwagare Aiga ni mekenyoro kia mutana C4 abwase mambia rero abanyakenyoro baikero nengano yogo ichania abwasito kwaererwa buna asama tukabwango iga kongusana konyora nkorabo gati yangino mwana ne amatia yange ambi twana mugondo kwanza twaji kumutura taita biti yai kansa inega tuacha ani kitirisa cyose abungete pake umurango akabunga ne keburi oyo ngino umwana to amanyarora ire gitanda kyo umurumwa umwana oyere elyo karamunyu amwete twanyora umwana okende umwana oyo ntu amukagerete na nakore binte byakorire goikira iga umwise koye na kumiri maiga bakabantu baminto mbara iga bagakana bangina bakabasambara bakumiri obakongu bwabeira iga umusiko nyona abwate mechando kanga ngukwa na renge umwana yo moke konya nkomorora tore
tatu mwabo konya ko taranere na mamu mwabo akonya kumurageria na komwakende igo konya ntomati no mwise ko nabwato bakongume yae eng'ana yavera goito mwana oye gwetere sumu n'eng'ana yarumira abange emetwe kiba kwevoria ningi kegose kiamo gyachetie kerengeke goike gokora omwana oye bweka bwe miaka 3 arokuru mwiso ndi yoma ndiyo noni igoro mwana nara omwato monde mabu na basa aburite litoka ikaya ngina kumubitiri kurujikoni utaoja fera guyiri toke akabuka akoyiri toka bakarira abo omwana maroba ejaensa atwa nkuinere mnango ikaransa ali nere no ali tugona gosa lisokoro sokoro mnango ana kuya ngombe na bakora sokoro tara tuya ngombe yitu igo mbuya tuli konyona bara mwana nyendiri amanya tali goito mwana uri igali kubuguri na ndetera ncho manyene nabona ikorera omwana uri gosaire ronde bwensi amotebi omwana oyo iga nderere gaki ribaga ako omwana esumu omwana agukwa nera amanya goteba ng'amanya kwemeni esumu gaki abaminto abasike mogokina bono gose morase more mobase gokora ekabira eyu mobase goita abana afadhali okonya omonto ribaga ogoita buna bono omwana buno ori ana maraika tabwati kumanya konde ng'amo chando kiabwate igola baminto ekero oseng'ana buno eriga giakire tigatwalitanga na ekero saba iboli buna abaiboli bo omwana oyo igokora ring'ana eriga ekero sekero kende omwana ori omwana ogosire tigakoimoki ejukumu yo kuomana mwamo kwanera ng'ora egere gosekero kende nanyare koirania ebirengeri biayo inse ase bono nyagosire omwana Jaden igagachira ase enkendu ya nyangena ng'ina vera kobweni goimenya gitari ya marble sune kainse oborendi babanyanyimbo nonyobo tukibwaime kibogenderete ogosira kwa mwana bwe miaka 3 Jaden ng'ana yaretiro goichana okone na ensemo ya motana C4 asaba ko ensemo y'abanyarwanda bakokikeri bakongwe ng'aneye asebono kubori kwa ruru asaba na baiseke kunyara gwekanya na seme chando baratware kunyara kwa bakonyerera asaba sani babo asaba iboli babo na asaba nyakenyoro ile konyora lichibu kolipoteria Ndizi TV ko ensemo ya motana C4 ward area na ward ebunge ya Bonchari area tariane Ndemo Steven Bia mwana omorike itonde mo Stephen ase orobo tiorore kiranune yakore kyo gichana kigima ase tokorwa engora yabene togoska bosionigo abanyakenyoro korwa chinsemo chiaraganga yogotoka se wodi ya Bogusero emeyebungia kitutu chache South ya county ya Kisii na barabu baorokirie okomenya kwabo ase nchira yobwoba kubwatkana ne bikora byobusale byabeire bikonekiwa ase chinsemicho nigo bakwanire igoro yokoirana inse kwa mangana yoborendi ase baganirie serikali goswagati na koligereria ng'aneyo eyo kubakonya anene ase ogotanga ebikore byobusare muri keito tipo nasanya namange oibi bwatonyarire wana nene tokumitina n'abana baito n'abantu bakurusiko ase ntunda yende ime yaraganga ewodi ya Bogusero nigo ebikora byobusalia bigenderete konekiwa ase ebinyoro obulicent anga matuko wiki terachikoera eng'ombe nje bikuru ekinyoleke kya bututu ng'ombe nene sana yabwate gatige mori bwate mitinyi 3 mori ina boyasirete igo eng'ombe ina boyachite gasire igopi gusangana bamenyi bensemeywe nigo bakoerera enchira bamenyete nobwoba twachande kireke nyoreke anene mono boibi twairwa matoke muna ncho mongino mubura kango sinyunga karongo iberuri toke ngai ngocha gotamanga gochigonkonya nekero konyora tukurangiria baraya baito barabanene mbari gotokange na setole lakini rende mune kenyoro nto bwato bomo twatema baka muna moroche ng'ombe yaje tabaka muna bono noera ekarbano bangea gototenga tonyere polisi twatanto konyeira sengenjo chombe chite twalire kenyoreke ntomanyeti ngai chikwenda weka na into totake komanya ngechi chikorukorwa ngai chikwenda na ndende twale go sabe serikali yaito aneno MCA yaito asoime atokonyane obo ibyo bwechire kenyoro gochakera amatuka gochimayega amatoka bera gosira chingoko ngosira chire bona yere chinyomba nkubunukire ebintu ngosira bire gana galia goetara se bintu ebyo byatoletera obwoba kubatekana no kwirana inse kubolendi asoro gongorwe nigo babwatukire ekerero kyabo gochia se serikali kendi yose nonyeke gokorekana mbali ko respond immediately ibagocha gocha later
Igiyo nero muchando no tukubuli nga serikali tupasa kotenga ni bintu emirobiriendi na bago respond immediately. Ono nare gusaba nga na serikali itene rense mono because na tonyakire simi terigo nyara gocha bwango yagere mara kabichana bya tware chinguru yogo koru gusalibu nobu na bona butukontu atema sana kire twakiruje simi na ntwarayi ntwatanga abantu abarakirende ndugo tukubeka salia mawakaito yoko baita gati ya babere no muchando asorogongorwe nigo basabire obokonyi gocha serikali koligereria engane yo asoboime ombe yane nebire ya ibetuwe wiki iri 5 butuko gogo kiaramisi na lengororo na cheta matanga kuchibonjali ali mambi nalinga kire siminu mwana nga engombe tewijo bweli kotogo chatoko jeli ginto jekereti nande karo tutayikerete tukaiwe yende yatukire kuchimosocho tukaika mosocho tukaiko tukanyora teyo twara aligiri twairire roboti polisi twalikire obi bone ngombe ji nabe nsirere tipaka chinse chiga na nakojero rabono kero na achirega ige na chichandolenga eyebono yatuka na ere yane na achire gocha nanyole tali ere yane engusana no ekobagati ase bali bagendete gutingia oborende nigo yabeirege gosegeta ebikora byobusalia gasi ene bwate challenge bwate ntutweke se gasi ntori kogenda amo konyora abandi bakwaka guchia na abandi twaka guchia muchibu nere nabo igare ngote bankobe ngombe guchi police nasinyu kumanya ngombe inche ngochikolike statement osina abanyene bakwenda barike statement buna yaibetu okona kukubulia kwa bamenyi baraganga ekenyero kia bototo ba ase batebirenga ebikore bigani go byabachandira ase gakerege tambe nigo baburirie abagambi banyare gwesokia asobwango ekere bikora bune biga byabeire iri banyare koba noboremu bwokoba noburindi boisaine ase ebinyoro inko ripoteria Ndizi TV koroiga ase kenyoro kia bototo ba kigotoka eward ya Bogisero imeye bunge ya Kitutu cha Chesao eliataria ne dipon asanya Miyamono marikeito dipona asanya se orobot yorure kranu ase county Nyamira nigo abamenyi kurwase kenyoro kiari Kenya East iyo kutoka ime location ya East Kitutu ase county yo babere bago kurerwa kubatkana nebikore byobwe byabere bikonekiwa ase amatukabwango iga ase baraza iyo yabakego korekana litkoria rero gekora no mugambi omonene Chief Petra Umayo we location ya Kitutu ya East Kitutu no mugambi David Gari weri Kenya sub location nigo boigo baba bakubwatoka obosemya bo kwegenderera bunatokumanyiwa na Paul Kapokara nchesa malieta ganguru kwa David Gari kandi mugambi bwe sub location iguruguri Kanyeye asena butwara umukutano munene rero lingi bwe barasa yogosomya abantu baito bure bagwendete ko base komenyese binyoruga nege karokia bakyo boseme gochasa bali bonse bekere na sajaiga abo banyarako bagosemigwa igoro yo bobe bwichisegi chenyumba basemigwa na kibaranyarako babago kinyo bolime bwabo ase bantu basege turi kwene kibunankuye barobuyo bwe serikali obo bokubwato kwa bunenjire ya moyo gokinya obolemi banya oyonyorire message yo kwanda kuyubuyo anyareko enda assistere anyorobuyo bwaye linda anyareko bakubikira kibando bwato dressing imboro bugosimeka mboro moyo sinaro bagenda se chisto banyare ko bakorwa moya ase kinyomba ase kenyoroge to twanyorire ntori bobe mone karo mugambi atwegeria twanyoranga mariogi ari akoborora gusalia abana baito na masomo taiyo abaibuli mbaigwanaine ande mbare tukini abana babo abananchi bayigo kurasoro ngoriganigo basemerigwe bayo chineti che serikali kubatuka unenjire ya moyo gotanga urere bwa malaria sababuriwe uchitumika chineti chubuya muraja ba minto kimo chineti ekyo mubasukwe mu kikugitere biticha basimuji kugitere chimpago efa inigere 6000 kero kwanyira magaso kunayo getakorega chinje mare tatanya kubwatekana monestime yo ya chasaya igabwango mono nikabamenye basaya igabasemirwe kunyara kwa bako beke birobo bikomoreka botuko bunenjire ya moyo Kenya ubibyo obuiga kero yomo anyako baba wokita ya boye siko atwara security right nanyene kero munda gocha nanyene kero munda gocha bwate eniembe yo boibi iga kunyara ko baga gusinywa ke kora chitachi momoregete nyirabo bagambi kurasoro gongoriganigo baba semirie abaibuli kwene kibunango irabara abana babo aseche skuru ili kwebundisa chikosi cha maboko
bune njira ya moyo kwegendereria samatukabo ali busio bari bataraje uniform 1 banyare ko bagogenda ci polytechnic njira ya serikali yabikiri cibese begete ci machine begete bakabarimu banyare ko bakogenda TVET njira school nera polytechnic kuri kwimbalo polytechnic ndenere kuri kwa Kitutu Masaba banyare ko bagandoro besomi basomi gwe bintu cikosi nyinge cigotokara njase lietalia nengoro kumukaya umayo Petra endo mu senior chief East Kitutu location nchebuno mu chief borogongo East Kitutu na inche na veire kolera n'abantu baminto na inditingo chikorara basingenjoye ubobe bwa imokirego kwekatobwaterane twensi salama inaanza kila mmoja iko asayamake unale kusaba ukubwaterana konene nigo boiga bamenye bechinseme chikaba maboliri omo MC kurwa sorogongo rigo muskenya mbega gisesa kubaraishiria kibara anene ebale gweta ase kenyero kyabo ngo tubwato buli mbwa matoke mubuge ko kaninga bosabirisi boronge lakini bonte kunyarekana none metenero abantu babwate menge tiriko nyara ko para yegweteka wango bolia nga mo MC ito atorose yaga para ka igatobe tukuna gwetera twanya ko atokoria mangana una kwaniru kisemi twarigeria igoro yo gusarika we kiombeke iga twatebire ngo boibi obonyare ko abogusira na litonyanyare ko batoko gendera sama gendero na kende yansike ko nyara ko bage egusarika se kenyoro na bage ko abagambi batobwatesi tonyare ko batogufuatiria arafu gosobo oboibi obumbonyare ko abogusira ginko report rigetasene kya obwanchite kya Ndizi TV kuruga Gaston Semechika Cheri Kenya East yogotoka imeye county ya Nyamira inchokonkuru kwa Polycarp Okara Miyamana Polycarp Okara soroboti ururikiranu ukoro ase county ya Nyamira tokere naenda se county ya Kisii nigo ababwatani bech kanisa korwase chidini au kubwatrana nebyombe au babeire bawe sokya na guchaka umurobere obukoraria omorembe ase county ya Kisii niga gocha magega yebikoro gukorekana gusekorokana koinekiwa ase county ya Kisii anene ase gatyabarai ase barure ase babeire bakuruko boria ochia asabarai kwenekia maskani na baigokorwa oburayo buya asokoreto morembe imeye county ya Kisii molikeito Mildred Mumanyi norboti urwasubwagare ebyombe byechikanisa bikoragwa na Kenya Conference of Catholic Bishops, National Council of Churches of Kenya, USAID, Subkem amone byombe au bikwegera obo ene bwamanya bantu inse yo murubuli omulika initiative nigo bachakya campaign yo koralia omorembe gochiase abananchi amona baraibabo omorembe oyobeire kogoturubanirwa asamatuko abangwaiga ime county ya Kisii ase basabire abaraibonsi imensi ya Kenya gutwara amaskani ne chimbu chingiya chinga kibare ase oburai tuachirega tubekira mone kanisa ya Catholic nechi kanisa chinde chionsipi aba Islamu nobara nabagaka bigekoro notora koriya chinchira nechinga kochiokoreto morembe asobo menyi bwito bunaba Gusii naende ate irunse buna oina masikani igakubwatia eki abande bamotebiri twasabirwe asengenje yokomenya nobo menyo buya tutware ne chimbu chingiye cy'uburai erinde abagukina na barore na uburai mbore asa efyongozi no morayi umuronge no yokoreta obomo n'ubwanjani n'amagendero asa abantu tariyo yogo leta obobe ne chindamwamu no koiguna ne chisegi asa abantu igo twacha gotena uburai mbora nguru konanga ina ni morai moronge unakerenga asa abantu baye na kitwachira bune community and the stakeholders. So thank you so much Mulika Initiative for this moment. Thank you so much for this dialogue because it's an eye opener. It's something that is bringing together everyone to be able to air their views and also implement and give new ways on how we move forward in addressing some of these issues. Yeah. Nigo baboliri abarai guchigwanchira na chingwana chabene
Liogokora okuboro kwa morembe na boigogo chia kulia chinchira chingia chiogo chia kugayana emechando gati yabo kubwa korenta chibura buru. We are calling upon each and every stakeholder, upon everyone around this community to speak up and address such illnesses and happenings that are happening around in Kisii. So it's a collective initiative that we are advocating for peace and then encouraging our leaders for dialogue, encouraging the people within the community to have dialogues and conversation. If there are issues that need to be addressed, then they should be addressed in an amicable way than having violence that we've been experiencing. So we urge everyone to be part of this process, and all the stakeholders and all the duty bearers, the people who are mandated to enforce law and adhere to the rule of law, and more especially to our leaders, to look into the national values and principles that are governing this country under Article 10 of the Kenyan Constitution. Let us uphold that particular article that is very key in entrenching the rule of law within the society. Sechinga kiechoni gobono basaba abarayigo cha kubwaterana lyokorenta abagusi ase obomo na boigo ense ya Kenya yonsi. Kwa hivyo sisi tuna haja kubwa kwenu viongozi kwamba jameni, amani ndio jukumu lenu kubwa. Kwa hivyo hatuna budi kama viongozi wa kidini tuwaombe jameni, kwa niaba ya watu wote, sura inaonekana sura mbaya, nchi nzima inaonekana, watu wanajulikana kwamba hatuna amani baina yetu. Kwa hivyo yetu ni kuomba, ndugu zangu, tushikamane, tuunganishe watu, tuombeane msamaha. Kama tulikoseana, binadamu lazima anakosea. Kuripotelea egetaseni kia Ndizi TV, Elitaliane Mildred Momanyi. Miamana Mildred Momanya se oroboti ururikranu omochumbe bwebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira Stephen Mogaka ligabeire kawe sokya na gukwanira igoro yoko nacha wekigambero asengana yoko nachua ebanko abakolemerimo bense ya Kenya eriko siraso murobero bwagachi bw'ekinyumba ase rigori eria insekegima asaberega korwa okobore ochasaba Kenya bonsi kwenekia bunango skabare rijikore katiba okwana ase skuru y'abamura ya Nyamira achinga kya umerana n'abaro kyabanene kurwase chiskuru secondary ni oboigo abagako mumochia advocate aserieta Ahmed Nasir Abdullahi ase ogotaska ebigambero. We voted in a government on a manifesto that included making of houses for this republic, and those houses can only be made using taxes collected in the Republic of Kenya. It is sad that the manner in which the tax was brought in cannot stand the way laws are made in the Republic, and the courts have pronounced themselves as much. It is therefore upon us Kenyans to obey the law, and the laws include the interpretations of the law by the courts of this Republic. And therefore, at the moment, and I don't want us to import such a debate here, at the moment, the courts have pronounced themselves about certain tax provisions that we passed. And that remains the position until any other higher court reverses it. And while I'm at that, I want to urge our citizens to respect institutions the Constitution has put in place. And I will not hesitate nikiwa hapa nyumbani na watu wasomu kama ni nyinyi to state how embarrassed I am with one of the advocates in this republic who wants to belittle the judiciary of this republic simply because it is headed by a woman. It is the most despicable thing for an advocate of the Republic of Kenya who has got judgments in favor of his clients from the courts of the Republic of Kenya to go on rampage insulting holders of constitutional offices. It is the wrong thing to do, and I want to confirm, I'm a member of the Justice and Legal Affairs Committee of Parliament, and I know that that person has been excommunicated from practicing law before any court in the Republic.
Kwikirega bono mancho morigereri nongo butorera amaya yensa ya masenchera ere yobwikiranu korende na manke ngwariganirete aina indora konyora senchera yobwikiranu chikoraga chinsa isato yandira kubwatia mirobiri yonse asensemo ya Facebook otanyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News waigo na bogo soma wetera ase website yetu www.ndizitv.net eri otogendere gukumanya ase obwagarere triane EVERLYNE OSERO Joshua utanere twabwatira na asensemo yebimanyerero na waigo Petra Mokeira nero ine kiachipicha niriogi cha wikeire asenchera ya bene twaro burigereri burobya.